روزنامه کردستان هژمارە خۆیان 658 بەشی عەرەبی و هەژمارە 199 بەشی کوردی بمژار و بابەتێن خۆی نو دەرکەتیە و گەیشتیە بەردەستی خوێنەران. کوپیەکە ئەلکترۆنی ژۆژنامەیە کوردستان گەیشتیە بەردەستی ڕیباز نیوز. دروپەلە یەکەم یا ڕۆژنامەیەدا پۆلیتبیرۆوە پارتیا دەموقراتا کوردستانی ئابرا پیرۆزباهیە پارتیا me پەلکەفتە 64مین ساڵڤەگەرا دامەزراندنê کر. ئەنجومەنە نیشتمانیە کوردی لە سووریێ کریارە تەروریە نەوێرەک لەسەر عەفرینê شەرمەزار کر. شەمگۆ نورەدین زازا پیرۆزباهیە پەدەکەسێ پەلکەفتە 64مین ساڵڤەگەرا دامەزراندنê کر. ڕێخستنە ئاسووریا دەموقرات بروسکەکە پیرۆزباهیە ئاراستەی پەدەکەسێ بەلکەفتە 64مین ساڵڤەگەرا دامەزراندنê کر. گۆتارە دەستپێکێل ژێر سەرناوێ هەردیتنا بایدن و هەریەک ژێ ئەردوغان و بۆتن جێخۆ دەگرن. دروپەلە دووەم دەژ ڕۆژنامەیە کوردستان هاتیە. شاندەکە پەدەکەسێ سەردانە کامپا شاریا لە دهۆکێ کر. ڕێخستنە ئامودێ ئا پەدەکەسێ ماڵباتên شەهیدên کۆمکوژیە ئامودێ و پێشمەرگە خەڵات کرن. فەرماندەیە پێشمەرگەیەن لەشکری ڕۆژ ژیانش دەستدانا پێشمەرگە وەسیم حاجی ڕاگهاند. ڕێخستنە شامێ ئا پەدەکەسێ کۆچبەرکردنا ئەندامێ خوا حاجی هەموو ڕاگهاند. لە باژارۆکێ گرکێ لەگێژی پەدەکەسێ دەرمانسازێکە کورد خەڵات کرد. شاندا دانوستاندنان ئا ئەنەکەسێ لەگەل دێڤید براونشتاین جڤیە بەرەیە ئاشتی و ئازادیە ڕەت کرد تو پەیوەندیên wê aliyek û navê şanda aşiyê xwe kiriye hebe. Grûpên çekdar bi tundî li welatiyekî bi temen li Efrînê da û mal û milkê wî dizîn. Di encama topbarankirina navçeya Şêrawe de li Efrînê zarokeke keç şehîd ket û birayê wê jî birîndar bû. Grûpên çekdar rê nadin welatiyekî Kurd di girtîgehên wan de. Zindankiriye di merasîmên xakspartina hevjîna xwe de a şehîd beşdar be hatina belavkirin. Çalakiyên enekesê û pedekesê rewş û pêşhateyên dawiyê li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê giştî. Rewşa Herêma Kurdistanê û zirarên şerê Tirkiye û PKK û valakirina bi sedan gund. Rewşa kampên penaberan li Herêma Kurdistanê, raport, lêdwan, çandûhuner, şirove, nerîn û helbest, gotarên siyasî û civakî, babetên girêdayî civak û tenduristiyê, drûpelên din yên Rojnameya Kurdistan de cêxwe digirin. Dajmara 199 de beşê Kurdî ji Rojnameya Kurdistan ku çar rûpelan pêk tê. Drûpela yekem de babeteken vîskar Mihemed Cum'a li jêr sernavê leşkeriya neçar rawestînin. Em nekuştiyê berxelkê de ne cêxwe girtiye. Drûpela di duan de Salar Mahmûd nivîsandiye. 64 sal ji kar û xebata berdewam. Drûpela sisiyan de jî babeteken vîskar Maher Hesen li jêr sernavê yên dizanin û yên nizanin wek hevin cêxwe girtiye. Drûpela çaran û dawiyê de ji Rojnameya Kurdistan ku çand û hunerê re hatiye dabaşkirin hatiye. Yekîtiyan vîskarên Kurdistana Sûriyê Kongrê xwe li Qamişlo darxist. Tabloya keçeke Kurda Kazaxistanê pileyekem bi dest xist. Babeteken vîskar şiyar aliyanî li jêr sernavê li bin çadırê hatina belavkirin. Rojnameya Kurdistan rojnameyeke siyasî rewşenbîrî civakî ye. Nîvmehaneye ji aliyê ragandina navendî a Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ve tê berhevkirin. Ji bo Rêbaz News, Elî Umar.